Ningependa kushare na sisi maandiko ya Bwana, kifungu hicho ni cha 4, kitabu cha Mika. Nambari ya ĩthangũ, namba ĩthangũ nĩ 808. 808. Tũsoma kuma mũsoa wa 9 all the way to verse 13. Mũsoa wa 9 all the way to verse 13. Praise the Lord. Asifiwe Yesu tena. Thank you sana. Maandiko yasema hivi, chapter 4, verse 9. Mika 808, Kikamba, wale ambao wana kitabu cha Kikamba. The Bible says this, "Na yu nĩkĩ ũkũkaya na wasya mũnene? No kwĩ mũsumbĩ nthĩnĩ waku, mũtai waku nĩwaĩte, ũndũ woo ũkũkwatĩte ta mũndũ mũka ũnũkwaũnya. Ĩthĩwa na woo na ũithĩna ũsyae we mwĩĩtu wa Saioni, o ta mũndũ mũka ũnũkwaũnya, nũndũ yu ũkauma ndũanĩ na ũkatũa weũnĩ, na ũkathi o kũvika Mbaviloni. Nĩkw'o wĩtangĩĩwa, nĩkw'o Yeova wĩkwovoesya kuma kw'okonĩ kwa amaitha maku. Na yu mbaĩ mbingĩ nikũmbanĩe, ila syaasya, 'Navukwe, na metho maitũ nĩmone ũndũ tũkwenda ĩũlũ wa Saioni.' Ĩndĩ matyĩsĩ mosũanĩo ma Yeova, o na matiũmanya nzama yake, nũndũ nũmombanĩte ta syove sya ngetha kĩvũĩonĩ. Ũkĩla, we mwĩĩtu wa Saioni, ũvue, nũndũ ngatw'ĩkĩthya ũvya waku kĩaa, na ngatw'ĩkĩthya mavũngũ maku ũthuku, na ũkakũna ngo mbingĩ sya andũ itw'ĩke tũlungu. Na ngavaathĩa Yeova ũtandĩthyo woo, na syĩndũ syoo Mwĩai nthĩ yonthe." Praise the Lord. Si Bwana alibariki neno lake. Kifungu hiki kuanzia mũsoa wa 1 nginya mũsoa wa 8 nĩ wathani ĩũlũ wa kũathimĩka kũkĩte. Ataĩwe Yeova. Kĩthyomonĩ kya Mũisilaeli, ĩĩ nĩyo yĩtawa ĩtunĩ yoo. We have talked about this before, lakini this kilungu imeexplain vizuri kuhusu vile wanatazamia mbingu yao ikue. Kĩla kĩfani nũmanya kana ĩtu yĩĩ yĩthũmĩte ĩtunĩ, ũndũ ithyĩ twĩkwetye yitũ yumĩte ĩtunĩ. Nĩmũkwatya? Ĩtu yoo yĩ va? Yĩ kũũ nthĩ. Ĩtu yoo yĩ kũũ nthĩ. Na me na kĩthito kingĩ, na imanya o na Ayuti ala me vo yu nĩmaĩkĩĩaa kana ĩtu yoo nĩyũkĩte. Na siasa mbingĩ me nasyo, na kaũ mwingĩ me naw'o na Waarabu, wĩũka nũndũ me na wĩkwatyo kana ĩtu yoo nĩyĩkĩte ata? Nĩyũkĩte. Ve ĩvinda vakoka wĩsĩ kwĩthĩa Isilaeli nĩyo yĩ ĩũlũ, na mosumbĩ ala angĩ onthe makamĩthyũlũlũka makĩmĩnenga ndaĩa, makĩmĩthokya nĩ kana makew'aa motwi ma kyaũ? Mayo. Lakini ĩvinda yĩu yĩnamba kwĩka ata? Yĩnamba ũvika. O na kũthũkya ũvoo, nũndũ wa kwĩthĩwa nĩmamũleile Yesũ Klĩsto, na andũ ma mbaĩ ingĩ yu nĩmalika mũsyĩnĩ wa Ngai, ũalyũlo wa ĩtunĩ nũvathũkanĩte. Praise the Lord. Na yu nĩngwona Yeova atũmĩte kwenda kwoo kwa kwenda kũthesya ĩtu yoo yũke kũũ nthĩ, na kũete mũminũkĩlyo ũla ũtwĩte as a way of preparing us for that future. But we won't talk about that heaven. We will talk about mathĩna makomanie namo, ataĩwe Yeova. Na yu mathĩna mavw'ananw'a na kwĩka ata? Na kwaũnya. Nyie ndyaaũnya ũndũ aka maũnyaa. Nĩnĩaũnyaa ndeto. Nĩmanyaa nĩngwaũnya ndeto nũndũ namanya nĩngũtavany'a vandũ, kana nĩna ũtavany'a ngwenda kũmbany'a vandũ, nĩnaĩawa ĩ too. Nĩkwatawa nĩ confusion. Na ngavwavwanĩka mũno. Are we together? Na mavinda amwe, ngĩsa ũtw'ĩka nĩnongama vaya, o na nilye vaya no nendee kwĩka ata? No nendee kwaũnya. Na ũkwaũnya kũka nũndũ ĩ ndeto nĩmĩelesya ata? Zaidi ya hayo, kĩthyomo kya Kĩkamba na Kĩsũngũ na Kĩswahili ivĩtũkane vu kĩlĩkonĩ kyakwa, ndyĩsĩ nĩtũmĩa kĩthyomo kĩva. Na ona ngenda ũtũmĩa Kĩsũngũ ndiũkĩvikĩa nesa. Ngenda ũtũmĩa Kĩkamba ndiũkĩvikĩa kyaũ nesa, na now'o Kĩswahili. Kwoou kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, kũla kũthĩna kwingĩ ngw'o kũkũvw'ananwa na kwaũnya. Na kũu kwĩkĩkĩte kwa andũ ma Isilaeli, ndũa ya Isilaeli. Praise the Lord. Eka nzome ĩngĩ, please. Na yu nĩkĩ ũkũkaya na wasya mũnene? No kwĩ mũsumbĩ nthĩnĩ waku, mũtai waku nĩwaĩte, ũndũ woo ũkũkwatĩte ta mũndũ mũka ũnũkwaũnya. Ĩthĩwa na woo, na ũithĩna ũsyae, we mwĩĩtu wa Saioni, o ta mũndũ mũka ũnũkwaũnya. Praise the Lord. Nũndũ yu ũkauma ndũanĩ, na ũkatũa weũnĩ, na ũkathi o kũvika va? Babiloni. Hapo ni pahali pa kwanza Mungu ametuonyesha eti kuwa ũkũno nĩwũkĩe Isilaeli, ũkũno nĩwũkĩe Yerusaleme, na watabebwa wote wapelekwe mpaka wapi? Babylon. Hapo ndipo tunamuona Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Maana hilo neno lilifanya nini? Lilitimia. Praise the Lord. So it is time for weeping. Ona kuthu chovo anasema wale wengine wanatazamia matatizo yako. Verse 11, na yu mbaĩ mbingĩ nĩkũmbanĩe, ila syaasya navukw'e. Metho maitũ nĩmone ũndũ tũkwenda kwĩka ata? Kwona ĩũlũ wa Saioni. Praise the Lord. Kwĩ mashambiki ũngye vaa ũtee, mongeme ũtee, mene o Mbaviloni ĩyĩka ata? Ĩyũka na ikiwafurusha watu wa Israeli na Yuda na kuwapeleka kule uhamishoni. And then finally, Yeova nĩwe ũnũũneena, athasya, ũkĩla, we mwĩĩtu wa Saioni, ũvue. Ti kũvua, ũvue ngũa syaku, wĩthwe wĩ mũthei, kenda yu woneke na andũ. Ndeto ii sya ũmũnthĩ nenda itũvikie nĩ kana itũkiakisye. Praise the Lord. Mara nyingi sisi hujipata katika matatizo kama gani? Kama haya. Unajihisi kweli umepatwa na jambo ngumu sana. Ngumu sana. Na nĩmũtavya kĩĩ nĩmwe, there's nothing as painful as emotional pain. Nũndũ physical pain utatonywa ndawa, utakunywa mara moja, na ifanye nini? Na ishe. Lakini emotional pain is very painful. Labda because of betrayal, nĩwavũthanĩwa. Labda because of kũkyamĩwa, andũ nĩmeũkyamĩa. Kana nĩwasukwa na maũndũ me kyaũ? Me kĩvathũkany'o. Sometimes emotional pain can come because of maũndũ ma thayũ. Your husband or your children, andũ ala weekwatasya nĩmaĩle kwĩka ata? Ũkũtethya. Ona kũthũkya ũvoo, it can come because of the church. Atewe Yeova. Kana even changing circumstances in your life. Mũndũ nĩwavutwa, kana ũwau nĩweeka ata? Nĩwooka. Atewe Yeova. Kana nyũmba nĩyomboka. Na maũndũ aa nĩmekũatĩanĩa, o kũatĩanĩa, yĩatĩanĩa yĩteũkũtethya. Na wĩkũlya kweli, nyie nĩngeka ata? Nĩngathyũmũa. Na mathĩnanĩ aa wĩsũanĩa ĩũlũ wa thayũ waku, wĩsũanĩa ĩũlũ wa Ngai, ĩũlũ wa ũthũkũmi waku, ũla wamũthũkũma Ngai ũla wĩ thayũ. O na ũkasũanĩa ĩũlũ wa andũ ala makũthyũlũlũkĩte. Na you are struggling, ũimantha ethwa ve andũ maũnenga ndaĩa, ethwa ve andũ makwenda, ethwa ve andũ makwĩw'ĩa tei. Na nĩ kĩndũ kĩthũku mũno. Wĩ in that situation. Umeshikwa na despair. Wengine wanashikwa na stress. Ikizidi inakuwa depression. Ũndũ ũsu ũkwataa andũ wĩ kĩvathũkany'o. Let me tell you, the Bible says this. Asoma verse 10 yũkĩte ũthela. Kũu Mbaviloni, kũu ũmaithanĩ, nĩkw'o Yeova wĩkwovosya kuma kw'okonĩ kwa amaitha maku. This is very amazing. Wovosyo ndũkũka before ũthamae. Wovosyo ũyũka ĩtina wa kĩka ata? Wa kũnyamaa. Wovosyo ndũkũka before the problem comes. Wovosyo wũka after the problem has done what? Has come. Na Yeova easya, maeonĩ asu ma mũnyambũ nĩvo ũkakwovoesya. Maeonĩ asu ma nzou, aĩ nĩvo ũkeka ata? Ũkakwovosya. Maeonĩ asu ma kĩng'ang'i, aĩ nĩvo ũkeka ata? Ũkakwovoesya. Ethwa nĩtũtetheka, ethwa Yeova nũtwĩka nesa, ũndũ wa mbee, atũtanany'a na mũnyambũ kwĩ tene. Ti w'o ĩndĩ? Tũkaũkunĩkĩlaa wĩ va? Wĩ vaasa. Lakini nũvikie, wakwatwa nĩ stress, nyie nĩĩka ata? Na my friend, nĩwakwatwa na nĩwekw'a nthĩ. Na yu wende kwĩka ata? Ũkũũmanga. Yasya maeonĩ asu, ĩvindanĩ yĩu ya stress, Hapo ndio kuna deliverance yako. Atewe Yeova. Vau nĩvo vena wovosyo waku. In that problem is where his deliverance is. Praise the Lord. Ngelekany'o nzeo. Yesũ kana Ngai nĩweesĩ kana ũkanga nũkakwatwa nĩ kĩthokoo. Atewe Yeova. Kwasũanĩa ũndũ ũsu. No weesĩ ũkanga nũkwatwa nĩ kyaũ? Nĩ kĩthokoo. Ĩndĩ avindya nĩ kenda amanyĩw'a make malike ngalawanĩ, mwana wake alike ngalawanĩ, na waende na ile ngalawa mpaka pale katika yale maji. Kwanza, in fact, vena two stories. Stories ya mbee, Yesu amelala na itulumo imeũkĩla. Kĩseve kina beat. Praise the Lord. Na labda mvua ni nyingi. Katika hiyo hali, Mungu angewaokoa kitambo. Na labda wasiingie wapi? Wasiingie pale. Lakini akanyamaza ili waingie wapi? Waingie hapo. Na wakiwa katika hiyo hali, the Bible says, wakamwita Bwana, "Bwana, mbona hautambui tunakufa?" Na alipoamka, akanyamazisha hiyo kelele yote. Na katika hiyo hali ya kunyamazisha, ndipo walisema, "Kweli huyu ni mwana wa nani?" Of course, of course, angewaokoa wasiingie katika yale maji, huo ni wokovu wake. Lakini imetokea sifa kuu, imetokea utukufu kuu, maana katika hayo matatizo ndipo amejidhihirisha kwa kweli yeye ni Mungu. Na naona wakati mwingine Mungu hufanya hivyo katika maisha yetu. Ni katika hayo mashida. Kwa hivyo wewe unaogopa katika hayo mashida, usifanye nini? Usiingie. Lakini ukishaingia, hapo ndipo unaona uweza wake katika maisha ya nani? Maisha yako. Kũkwĩwa kwĩ mũyo. Etha nĩvatonyeka tũvotha andũ maitũ makĩka ata? Matikakw'e. Lakini ve andũ ĩtina wa kũvoya kwingĩ andũ moo mekie ata? Makwie. Na ĩla makwatwe nĩ kĩlingĩ kyu kya kũkw'ĩwa. Let me tell you, the outpouring of love and support and encouragement ikapita kipimo. And hata baada ya mazishi, ndio nasema kweli Ngai nĩ mũseo. Eĩ mũseo na nganya ateĩ kyaũ, ateĩ mũkw'ũ. Lakini maũndũnĩ asu onthe, ũkiakisyonĩ ũsu w'onthe, mũthenya wa mathiko aũngama, one ĩkomano yũmbanĩte. Yĩilye maeemanĩ. Nĩyĩĩe na yaĩka ata, na yavũna. Kwaya nĩlo nĩkwina. Ona labda ti ĩmwe, nĩ syana, nĩ ilĩ. Atavany'a mosie ĩeemanĩ yaũ, yoo. Na ĩndĩ ũla mũtavany'a watavany'a kote wakiita kĩndũ. Ayasya ũmũnthĩ kweli Yeova nĩweka ata? Nĩwangiakisya. Ũkesa kwĩthĩa ona andũ makathi, we nĩweka ata? Nĩwakiakĩka. Katika hiyo hali ya matatizo, ndipo wokovu ulipatikana. Praise the Lord. Ninajua ni maumbile ya kibinadamu tupinge matatizo na tupinge mauchungu. It is not reflex reaction. Wona, tata mũthenya ũmwe, tata mũthenya ũmwe ũthengese kya mwaki. You'll be forced to remove your hand because your mind has tuned. You must be far away from problems, from pain. Are we together? Ve mũndũ wĩtawa Darwin, Charles Darwin, ena maũndũ make. Charles Darwin, mũthenya ũmwe nĩwendie kwĩmanyĩsya na nzoka. Nzoka nĩ mbingĩe vandũ, in a glass cage. Na yu, ailyĩ vau, anongama vau kĩoonĩ. Na ĩla nzoka nũndũ nĩyamwona, nũndũ nzoka yĩkaa ũndũ nzoka yĩkaa ata? Yĩkaa, yĩkenda kwĩka ata? Kũmũũma. Na mavinda onthe nzoka yĩkĩlye o kwenda kũmũthengeea. Ayĩsa kwĩthĩa ayenda, atekwenda, eka ata? Eveta. Ve glass, of course, lakini nĩwamanyie kana nĩtũmbĩkĩte twĩ na reflex reaction nthĩnĩ wa ilĩko sitũ. When something wants to bite you, you turn. We nĩwendaa kwĩyetethya. No wĩsĩ kana vaa ve glass ngenda yũke yende ũmũũma. O nũndũ ũtonya kũũmĩsya ve vatonyeka. Ndi mũũma ti wendi. Nũndũ ve kyaũ? Ve na glass. Are we together? Lakini every time it comes near, anathũkĩa. Maana iko ndani ya mwili wake, ndani ya system yake na ndani ya ubongo wa nani? We all fear suffering. We don't like it. But it is in the suffering God is saying he will show us our deliverance. So right now, I don't know what matatizo you will go through. Lakini wendee ũkwaũnya nũndũ kwetwa kwaũnya. Na wendee kũthĩna. Consider that in that situation, God is preparing a way of escape. Atewe Yehova. Hata katika hayo matatizo, wakati mwingine kuna watu wako hapa kando wanakuchekelea. Tyo tiwa twasoma, na yu mbaĩ mbingĩ nĩkũmbanĩe. Ĩla ĩnĩkwasya ĩ, avukw'e. Metho maitũ nĩmone ũndũ tũkwenda ĩũlũ wa va? Ĩũlũ wa Sayoni. Let me give you encouragement today. Hawa ambao wanapiga mavava, anangwe. No twĩyonea. Alikuwa anadhani nĩwĩyonaa. Ii nĩwĩkathaa, etũkuma, e ndaĩa na ũthĩsĩ ũsũkwa nao no ma vasita. Ũkamanya Pastor Musa nĩwongelile nzũkũva, nzũkũva, maandĩko mangĩ mena ĩũlũ woo. Na menena ĩũlũ woo nũndũ Yeova ena ũndũ naku. Nũkwendete mũno na ndesa ũkwathũkĩa. Yaani, o na kau nĩwaũkany'a kana nĩweetĩkĩla ũkwatwe nĩ kyaũ? Nĩ thĩna. Yĩla aa me vaa ũtee motana thĩnanĩ waku, Yeova nĩwĩw'aa woo. Kyo kĩtumi Yeova ũnũtũmanyĩsya kũngĩ, twĩkatane mũthũku aithĩnw'a. Tyo mũthũku, tyo waĩlwe nĩ ũkany'o ũla wamũkwata, lakini ndũthĩwa twĩkatane thĩnanĩ wao wake. Yeova ndakĩw'e woo, ndakethyũũe na kũmũkany'a atwetee ũthĩna. Are we together? So the Lord knows how to reverse nzonoko. The Lord knows how to reverse nthoni. Ndeto isu mananenie, they will swallow. They will swallow katika jina la Yesu Kristo. Hata iwe Yeova, ve kĩndũ kĩtawa disgust reaction. Mataa maku ũkamatwĩla o ĩsanĩnĩ yĩu. O ĩsanĩnĩ yĩu. O ĩsanĩnĩ yĩva? Mata ũkewa ũmakĩle ĩngĩ nũĩtĩkĩla. Na nĩ mata maũ? Eka ma mũndũ wĩva? Na ala maũ? Na yu ethwa mata nĩtũũmakĩa na no maitũ ĩ. Na ata ndeto ila maneni kana ũneenete ikiũsyokea. Utalazimishwa ukule hiyo ilivyo hivyo mbaya. Hata iwe Yeova. Ĩĩ, utalazimishwa ufanye nini? The Bible says, ĩndĩ matyĩsĩ mosũanĩo ma Yeova, na matiũmanya nzama yake, nũndũ nũmombanĩtye ta syove sya ngetha kĩvũĩonĩ. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Zamani, tukifunzwa kazi na mama, sisi ni Mambon Town. Tukifunzwa kazi na mama, tulikuwa tunafungiwa magunia ya mbemba tũvũe. Na nũndũ wa kũmbũeka mĩtũkĩ, nũndũ nĩtũmbũekaa, na syaimesya woo. Ĩ, na mau mayĩkaa atĩ ũndũ mekaa. Twosaa tũkambĩa ũvũa ngũi tũthasya ĩ, ĩkũnĩa yu yĩvwe ta ũvũangany'a. Yĩvwe ta ũvũa ũ. Ketha yatwĩka ĩthaũ. Lakini bado no twende ũkũna magunia o meva. Asu no twende ũvala mbemba. Na yu the Bible says nũmombanĩte ta syove kĩvũĩonĩ. Kũtheka kũu kw'onthe kwoo kũkamasyokea. Makaangĩwa nthĩ ũndũ vanga wa nthĩ syaũkethwa. Praise the Lord. Vakaangwa andũ na makavew'a. Na nĩkyo kĩtumi Yesũ Klĩsto waisye maekewe. Aimesũvanĩa. Kĩndũ kĩĩ kĩkaũlika ngoonĩ na ũkaelewa kana ĩ, nĩ kwĩtha ũthũku kwa ũla ũkũvũa. Kwĩ ũndũ we wanyama, o na no ũmwĩw'ĩe tei. Ũkasya, Yeova mwa ndakathĩne ũndũ nona thĩna ũilyĩ. Atew'e Yeova. Lakini mendee kwĩyũmbanĩsya mawoo na mathĩna. Praise the Lord. Asifiwe Yesu Kristo. Kwĩ andũ mambũthasya nũndũ nĩ vasita. Neevasya mwĩĩtu woo. Na yu manthokoaa nũndũ ũsu nũnthokoaa aĩ principal mũnene. Na yu ngĩvasya ũ mwĩĩtu masasya kavasita kaa kaivikya eĩtu ma mũsyĩ wĩva? Ũũ witũ. Namo nĩmatonyie matũtanany'a. Ĩndĩ nesa ũkomana na mũkomi, asifiwe Yesu. Praise the Lord. Ĩndĩ asu ko ĩmesie ũvutwa. Nguma isu syonthe sya principal syathelela va? Na syathelile twanza twatumie ndũũ. Twatumie kyaũ? Ndũũ. Yayu nĩlilikanaa ũndũ ũsu ngĩw'a strange. Ke Yeova nĩwĩsĩ, ke Yeova nũlilikanaa. Ĩvinda yĩu naĩ vathei, nĩmambũthasya. Na yu twaekanie, ona tũyaekanĩa, no kũlwa. Twatuma ndũũ, twatonya kwĩkalany'a, tũkanyw'a kyai, ĩndĩ mavutiwe. Na ũmũnthĩ ũkamwona ko nĩ kĩtambi wĩmo. Na nĩ vasita, imagine. Na meendee ũmbanĩo makwani mayĩva nyũmba. Ona nyũmba yoo, mainayo, na nĩ kwakwa. Praise the Lord. Mũndũ waĩ principal, waĩ na ngalĩ, yu nde kyaũ? Syove, syovetwe kwondũ wa kũvũwa vaya kĩvũĩonĩ. Praise the Lord. Ndeto ya Yeova nĩ ĩno. Kwaku we matatisonĩ maku, ũkĩla we mwĩĩtu wa Saioni, ũvũe. Submit to your experience. Submit to your pain. Imekukujia, ĩnengane ũndũnĩ wĩva ũsu. Ĩtĩkĩla yu ũsonokwe. Tanĩsya na kwĩw'a woo. Nĩwakwatwa nĩ kwonya. Ĩtĩkĩla ũũmĩsye kwonya kwĩke ata? Kũthela. Kũvĩte. Praise the Lord. Thank you. Ĩtĩkĩla. Nĩvekala ata? Nĩvekala. Atewe Yeova. Ĩnengane ũndũnĩ wĩva ũsu, nũndũ ona walea, ũndũ nĩweka ata? Nĩwokwata. Nũvikie. And there is no otherwise. Praise the Lord. Mwana nĩwauma. Vai ũndũ wĩva. Na ve ũndũ wĩkalanganga ũkathi kũtemwa. Nongi mwana eke ata? Ĩĩ. Ndesa ĩkala va. In fact, nĩve lũvika vandũ akaumwa na lazima by fire, by kyaũ? By force. Atewe Yeova. Ĩndĩ the Bible says this, nũndũ ngatw'ĩkĩthya ũvya waku kĩaa, iron. I will make your mbya, your horns, iron. Iron is the hardest known metal. Na anasema, kwa hiyo iron, ũkakĩlya nthĩ kyaũ? Vinya. Na ngatw'ĩkĩthya ũvya waku, na ngatw'ĩkĩthya mavũngũ maku ũthuku. Ti ma kwangĩa andũ nthĩ. Ti ma kwangĩa andũ nthĩ. Praise the Lord. Ũthuku is another hard metal. Praise the Lord. Na ũkakũna ngo mbingĩ sya andũ itw'ĩke tũlungu. Walk all over them. You will be victorious over them in Jesus' name. Na nĩlilikana ũndũ Yosevu, ĩtina wa mathĩna make onthe, evĩndũka aũngye ana-a-ĩthe make matheie maũnĩ make. Mevalũkĩtye maũnĩ maũ? Make. Mekũnamya vau kwaũ? Kwake. Makĩmwĩtya ũekeo. Amekanyaga juu yao. Praise the Lord. Na kwathania hiyo katika jina la Yesu Kristo. Na Yeova yasya, ngavathĩa Yeova ũtandĩthyo woo w'onthe ũla nĩw'o vinya woo, w'onthe ũla nĩw'o ũĩ woo. Kwanza easya, ona ndikomesya, ngamũnenga ũ? Yeova. Praise the Lord. Ngamũnenga ũ? Yeova. Ũthwii wa i mbaĩ, nũndũ nĩwambũkĩlya, nũndũ nĩwanenga ndaĩa, nganenga i mbaĩ, ngamũnenga Yeova katika jina la Yesu Kristo ta nthembo, because he has given you victory over them. Atewe Yeova. Na syĩndũ syoo ikanengwa Mwĩai wa nthĩ yonthe. You will be victorious. Kwa ndavyei, kyu kya mũmaitha waku kĩla ũkamesya, nginya wĩsa ũmũnenga Ngai. Ko watelwe syana? Sya watelwe mbingĩ. Yaani wesa kwĩthwa na kĩĩ kyoo wamesya. Ũthwii ũũ woo wamesya, Ngai wĩmũnenga ũkyaũ? Kote watiwa mbingĩ. Kote watiwa mbingĩ. Praise the Lord. Kote watiwa mbingĩ. Na kuombea hayo mengi katika jina la Yesu Kristo. Yaani no moka kwaku, nĩmethĩwa na ngone mwaitũ, nĩmethĩwa ne kĩla kĩkundi kya mũsyĩ, lakini kyu kyonthe ona wĩ sawa, no twae ĩkanisanĩ ũkamwe. Asya kũendea nesa, atewe Yeova. Praise the Lord. Yaani mombania moke kwĩka ata? Ũkwete, lakini kwaku, yaani wĩwa wĩ o sawa, kĩĩ ngamũnenga Yeova. Isũanĩa, ũthasya vaasya ũmwandete, nĩtwae ĩkanisanĩ, ngamũnenge Yeova. Yaani ũketha wendee ata we? Ũketha wendee ata, lea naku, tell me. Kubarikiwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Atewe Yeova. Ndũkamũnenga nũndũ nĩweyĩima, Lakini ũkamũnenga nũndũ wĩ na ũthwii mwingĩ nĩwĩtoetye, you do not need it anymore. Mũnenga God receive. Kana wĩnenga o mũndũ ũngĩ, ũyasya, "Yeova nakũathime, nũndũ nĩwĩtoetye." Wona ũndũ ũsu ũtatonyeka, watho nĩ wa Yeova nũtonyeka, na nĩ utimie katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Hebu na utimie, na umeomba ushangae. Lakini usiseme washangae, lakini ilhali wewe huna matatizo. Matatizo ni mazuri, ili pakuwe na mũminũkĩlyo. Kwĩtava no kũseo, na kwaũnya no kwĩva nĩ kũseo, nĩ kenda mwana eke ata? Asyawe. Praise the Lord. Yes, na ũla wĩ kĩla kĩsyawa nĩ ndaĩa nene kwaku. Hata iwe Yeova. Na kũnenea hayo in Jesus' name. Let us pray. Kathwa na taĩwa Mũsumbĩ wa asumbĩ, Mwĩai wa eai, nũndũ wa ũkiakisyo mũnene ũla wĩ ndetonĩ syaku. Ũkiakisyo ũũ umana na ndeto watavisye andũ ma Isilaeli ĩũlũ wa ĩvinda ũkamanenevya ĩũlũ wa nthũ syoo. They will be higher than their enemies, Babiloni. They will be higher than the enemies who are standing beside, makĩmathekea, makĩneena ĩũlũ wa kũvukw'a kwa andũ maku. Lakini ĩvindanĩ yĩĩ nĩtwenengane matatisonĩ, nũndũ tũi ũndũ ũngĩ twĩka. Kwĩw'a woo kũitethya no kũsubmit kwaku, no kwĩnengane kwaku ta katena mokonĩ ma mũthembi, ketele Yeova kũnenganwe kwaku ta nthembo yĩ thayũ. Vai ũndũ ũngĩ. Nthembo ya kũvĩvw'a, hakuna njia ingine. No tondũ ũmwe na kwĩthĩwa ta Isaka kĩthembeonĩ kyaku. Tunangojea kuteketezwa kwako. Nĩtwenengane katika jina la Yesu Kristo. Nĩtwenengane. Na tũmanyĩsye ĩvinda yĩu yatũkwata waũnĩ, kũasya, kũkwĩw'a Yeova, twĩnengane ĩ kĩndũnĩ, twĩsĩ kana wĩ thayũ na nũtonya maũndũ onthe. Twĩmanya ndeto syonthe andũ matũetaa, ĩndĩ we nũsyĩsĩ. Asana Ngai witũ. Twĩmanya ũndũ mũtũsũanĩa, ĩndĩ wĩsĩ mosũanĩo moo onthe. Lakini watũtavya kana no wĩsĩ ũndũ wĩtwĩka. You will raise us up stronger than our enemies. Nĩtwatũnga mũvea nũndũ wa ũkiakisyo wa ndeto syaku. Taĩwa na wĩkathwa Ngai witũ. Asana. Na kwa hayo, neno lako litimie kwetu. In Jesus' name we pray. Amen. Ngai namwathime mũno. Thank you.